Коми Республикаса челядь больничалӧн выль корпус улӧ ин дась. Регыд татчӧ воас стрӧитчан техника. Матӧ 15 во чӧж больничалӧн веськӧдлысьяс сёрнитісны паськӧдчӧм йылысь, и со пансьӧны уджъяс. Выль корпусын лоӧ куим юкӧн: онкология, психоневрология да паллиативнӧй. Нӧшта важ зданиеын паськӧдасны травмпункт. Дзоньталасны педиатрия юкӧн.